Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi homau laumālie, mau aʻusia moʻui ʻa e faingamālie ko eni. ʻOku fiefia ʻe ʻOtua neongo ʻa e fasitanunu ʻa e faingataʻa he mahaki fakaʻauha kuo tō ki he fonua. Mau kei malu pē, malu pē e siasi, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili ʻi he tauhi ʻofa kuo fai ʻe he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi foki ʻOtua, ʻi heʻemau ʻilo ko e ʻikai ko e toki meʻa ē kuo fai ai homau maluʻi. Ko e talu hoʻo maluʻi kimautolu, talu homau fanauʻi, pea fakahoko ʻemau fononga faka-Kalisitiane, ke mau lava ʻo ʻilo ai ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Pea mau aʻu ki ha taimi ʻoku ʻi ai pē ko ʻemau talaloto, ko e ʻOtua pē kuo fai. Pea ʻi he faingamālie ko eni mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻi he tāpuaki kehekehe kuo mau lave ai. Ko ʻemau lotu ʻo fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e ʻofa kuo fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, lava ai ke mau hiki mei he mate ki he moʻui. Ke mau lava ʻo moʻui taʻengata ʻi heʻemau ʻilo, ko e makatuʻunga ʻemau tui, ko ia ʻoku tefito ai, ko ia ʻoku ʻi ai e moʻui taʻengata ka ko ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi he ʻofa ʻaufatō, pea mo e feilaulau ʻofa kuo fai ʻe he ʻAfiona, mau lave ai. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahuʻinga ange, ka ko ʻemau hanga atu ʻo ʻoatu e fua homau loungutu, ko e fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻo ʻuhinga ko e ngāue ʻa ko eni, hangē ko e fofonga mai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, tākiekina kimautolu. Tauange ke hoko e folofola ʻe fai mei ai homau fafanga, ko e meʻa ia ʻe tokoni ʻo fakamaama, pea huluhulu homau hala ki he ngaahi uike ka hoko mai. Pea ʻikai ke ngata ai pea ʻomai e ʻilo pea mo e poto, ke mau lava ʻo tauhi ʻaki kimautolu kae ʻumaʻā siʻomau ngaahi fāmili. Mau lotu kiate koe ʻOtua ē, taumuʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, pea tuku muʻa ke hoko ʻa e kiʻi ngāue siʻi mo vaivai te mau fai he ʻaho ni, ko e meʻa konga pē ia ʻo ʻemau ngāue fakataha, ko e konga pē ia ʻemau fevahevaheaki, hoko e foʻi mā, ka ko e moʻoni ʻo e folofola, ko e meʻa ia ke mau kai ai ki he moʻui taʻengata. ʻE ʻi ai ʻemau fononga ki he moʻui taʻengata. Pea mau lotu ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā muʻa mo kita e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi tokoni fakalaumālie maʻa kitautolu. Kiʻi tokoni ko eni ʻoku fai ia ki he kāingalotu Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha ʻo Konikooti. Pea kapau ʻoku ke faingamālie ke ke fanongo ai pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ko e kiʻi tokoni fakalaumālie ko eni, ʻe makatuʻunga pē ia ʻi he lēsoni ʻipiseli ʻo e uike ni. Ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, ko e vahe 4, pea ko e veesi 25 ʻo lele ai ki he vahe 5, pea ko e veesi ʻuluaki mo e ua ʻo e vahe 5 pea ʻoku tau ngata mei ai. Ko e lēsoni ia, pe ko e lēsoni ʻipiseli ia ki he Sāpate ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lau atu ʻa e lēsoni ke tau fanongo ki ai. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō, vahe 4, veesi 25 ki heʻene ʻosi, vahe 5, ʻuluaki pea mo e ua. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Pea ko eni kuo tuku ʻa e loi, ko ia mou takitaha lea moʻoni ʻi he feangai mo hono kaungāʻapi. He ko e ngaahi kupu kitautolu ʻoku fekauʻaki. ʻita pē kae ʻoua ʻe angahala ai. ʻOua ʻe tuku ke tō ʻa e laʻā ʻoku mou kei mamahi. Kae ʻumaʻā, ʻoua naʻa tuku ha ava ki he tēvolo. Ke ʻoua naʻa kei kaihaʻa e kaihaʻa, ka ne fakafitefitaʻa muʻa ʻo ngāueʻaki ʻa e ongo nima ko ia ki he meʻa ʻoku lelei. Koeʻuhi ke ʻi ai haʻane meʻa ke foaki ki he masiva. ʻIlonga ha lea ʻikai siaʻa pea tapu ʻene hū atu mei homou ngutu. Ka ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ngali ʻaonga ʻi he faingataʻa ʻoku fai, ke ʻalu atu ia he ʻilo ʻe maʻu tokoni mei ai ʻe ha kakai ʻoku fanongo. Pea ʻoua ʻe ʻai ke mamahi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe sila ʻaki kimoutolu ki he ʻaho huhuʻi. Ko e fakamaau kotoa pē, mo e lili mo e ʻita, mo e feʻiohoʻaki, mo e laukoviʻi, tuku ke hiki ia meiate kimoutolu. ʻIo, mo e loto kovi kotoa. Ka mou angaʻofa muʻa ʻi hoʻomou feangai, mou manavaʻofa, pea mou fefakamolemoleʻaki ʻo hangē foki ko e ʻOtua naʻa ne fakamolemole kimoutolu ʻia Kalaisi. Ko ia mou hoko muʻa ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina. Pea fou ʻi he ʻofa, ʻo hangē foki ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi kimoutolu, ʻo līʻoa ia koeʻuhi ko kimoutolu, ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, mo e ngatu fakahōifua. Ka ko e meʻa ki he feʻauaki, mo e angaʻuli kotoa pē ʻoku maʻa ʻa e manumanu, naʻa mo e lau ki ai, ke mou fakaʻehiʻehi mei ai. Telia ʻa e taau ʻo e feangai ʻa e kakai lotu. Konga taha ia. Veesi ʻe fai mei ai ha kiʻi poupou nounou maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko ʻEfesō vahe 4 pea ko e veesi 32 pea ko e konga kimui. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia mou hoko muʻa ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina. Pea fou ʻi he ʻofa, ʻo hangē foki ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi kimoutolu, ʻo ne līʻoa ia koeʻuhi ko kimoutolu, ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, mo e ngatu fakahōifua. Kaveinga: Moʻui ʻi he ʻofa. Moʻui ʻaki e ʻofa. Ko e tohi ʻa Paula ki he siasi ʻo ʻEfesō, ko e taha ia ʻene ngaahi tohi pea mei he pilīsone. ʻOku tau fakakaukau ki he tuʻunga ʻo e moʻui ʻa Paula, ko e aʻu eni ʻa Paula ki he tuʻunga kuo ofi ki he mate. Pea kuo matuʻotuʻa ʻa Paula ʻi he moʻui faka-Kalisitiane. Fou mai eni he pilīsone, fou ai pē ki Loma pea fai ai ia hono tautea. Ka ʻoku lava ʻe heʻene ʻipiseli ki he kakai ʻEfesō ʻo fakamahino ʻa e ongo meʻa lalahi ʻe ua. Ko e konga kimuʻa ʻo ʻene tohi naʻe tokanga ʻa Paula ki he ngaahi moʻoni fakaeʻotua. Pea ko e konga kimui ʻo ʻene tohi, naʻe tokanga ʻa Paula ki he moʻui ʻa e kakai ʻo e siasi ʻo ʻEfesō. Pea naʻe fakaʻamu ʻa Paula ke tupu ʻenau moʻui, pea tupu fakautuutu ʻo fakatatau ki he moʻui foʻou kuo nau maʻu ʻi heʻenau tui kia Sīsū Kalaisi. Ko ʻEfesō, naʻe ʻi ai honau fuʻu ʻotua fefine, ui ko Taiana, kapau te ke foki kia Paula. Ngāue vahe 18. ʻOku lau ai e talanoa, taimi naʻe tūʻuta ʻa Paula ki ʻEfesō. Pea ne ʻilo ʻa e lotu ʻa e feituʻu ni ki honau fuʻu ʻotua, ko e fuʻu ʻotua fefine. Pea naʻe fehangahangai ʻa Paula pea mo e fuʻu ʻotua ʻaitoli ko eni. Feinga ʻa Paula ke malangaʻi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui. Pea te mou lau e talanoa, naʻe ʻi ai e tuʻunga naʻe hola ʻa Paula mei ʻEfesō. ʻUhinga pē ia he naʻe ʻi ai e kau pisinisi mo e kakai ʻEfesō, ko ʻenau maʻuʻanga moʻui, ko ʻenau hanga ʻo tā tongitongi e fuʻu ʻīmisi ko ē, e fuʻu ʻotua ko eni, ʻo fakatau ia ʻo maʻu ai ʻenau silini. Pea ko e ʻuhinga ko e haʻu ʻa Paula pea mo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, pea ʻi ai e niʻihi naʻe tui ki ai. Pea ongoʻi ʻe he fuʻu kau pisinisi ko eni pea mo e kakai ko eni ʻe mate ʻa e ngaahi pisinisi pea mole ʻenau ngaahi faingamālie fakapaʻanga mo fakaʻekonōmika. Ka naʻe natula pē feinga ʻa Paula. Kae kehe, ʻi he konga hono ua ʻene tohi, naʻe mātuʻaki tokanga ai ʻa Paula ke ʻilo ʻe he kakai ʻEfesō ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui foʻou kuo nau maʻu ʻia Kalaisi. Pea ko e kole ʻa Paula ke nau moʻui ʻi he moʻui ko ia. Pea ko e taha eni ʻo ʻene ngaahi akonaki. Pea ko e taha eni ʻa e aʻu mai ki he vahe 4. Tokanga ai ʻa Paula ki he anga e feohi ko ē ʻa e siasi. Fakatokangaʻi ʻe Paula e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku totonu ke fakamanatu ki he kāinga ʻo ʻEfesō. Pea kau ai ʻa e kiʻi veesi folofola ʻo e ʻaho ni. Ko ia mou hoko muʻa ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua, ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina, pea fou ʻi he ʻofa ʻo hangē foki ko Kalaisi naʻa ne ʻofaʻi kimoutolu ʻo ne līʻoa koeʻuhi ko kimoutolu. Ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, mo ngangatu fakahōifua, mo moʻui ʻi he ʻofa, moʻui ʻaki e ʻofa. Konga ʻe ua ʻoku tokanga ki ai ʻa e kiʻi tokoni ʻo e efiafi ko eni. ʻUluaki, mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua. Pea ko e konga hono ua, ko e hifo mo e feilaulau ki he ʻOtua, mo ngangatu fakahōifua. Mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e kiʻi lea faʻifaʻitaki. Hanga ʻe Paula, sio Paula ki he faingataʻa ʻo e tutupu ʻi he moʻui faka-Kalisitiane. ʻE fokotuʻu atu leva ʻe Paula ʻi he veesi ko eni ʻa e kiʻi fakakaukau mou faʻifaʻitaki ki he ʻOtua. ʻOku mou ʻilo ʻa e fakakaukau he meʻa ko e faʻifaʻitaki. Ko ʻetau tupu hake, hangē ʻoku fakanatula. Tupu hake au ʻi Longolongo, kei ako ʻi Longolongo. Naʻe motuʻa ai naʻe ui ko Paula Cowboy. ʻAlu pē mo ʻene fuʻu kītā. ʻA ia ko e taimi naʻe haʻu ai e faiva cowboy. ʻO ʻalu ako kei ʻo huki toloa naʻe faiako ʻena ui ko Bruce Lee. Pea ʻoku tōʻonga faka-Bruce Lee pē ia. ʻOku ʻikai ko ha anga ʻoku kovi, ka ko e faʻifaʻitaki ko ʻetau natula fakaetangata. Pea ko hai ʻoku tau saiʻia ai, ko e hā e meʻa ʻoku tau tui ki ai. ʻOku tau feinga ke faʻifaʻitaki ki he meʻa ko ia. Ko e kole ko eni ʻa Paula, ko ʻene fakaʻamu ki he kāingalotu ʻo ʻEfesō ke nau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻa Paula ʻo e pehē ke tau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua? ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku totonu ke tau mahuʻingaʻia ai ʻi he kole ko eni ʻoku fai ʻe Paula. ʻUluaki meʻa ke tau fakatokangaʻi, ko e faʻifaʻitaki ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia, ko e ngaahi ʻulungaanga ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi ʻulungaanga pē ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoua te tau feinga tautolu ke faʻifaʻitaki ki ai, he ko e ʻOtua pē ia ʻoku ne maʻu e faʻahinga ʻulungaanga ko ia. Ne mafeia e meʻa kotoa pē. ʻOku ne, ko e faʻahinga natula ia ʻo e ʻOtua. Faʻa ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau lave ai. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻe fai ki ai e faʻifaʻitaki. Ko e pehē ko e fakatātā, ko e pehē ko e Naʻá ne hanga ʻo lolomi e tahi pea mo e peau. Ko e meʻa ia ke tau faʻifaʻitaki ki ai he ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ne lava e meʻa ko ia, ko e mai pē mei he ʻOtua. Ka ko e meʻa ia ʻe faʻifaʻitaki ki ai e moʻui. ʻOku ou manatu ʻoku kei ako e taʻu naʻe fai ai e sipoti fakakolisi pea kiʻi hangē ko e kato ʻa ʻAfa. Pea fai e lotu pea ko e tangataʻeiki faifekau naʻá ne fai e lotu ʻi he ʻaho ko ia. Naʻá ne lotu pea ne pehē ke taʻofi ʻa e ʻuha pea mo e matangi. Ko ʻene ʻosi pē lotu ko e haʻaki ia ʻa e fuʻu matangi he ʻaho ko ia, pea tuku ai pē ʻa e sipoti ke te fai sipoti. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻe pehē ʻa Paula ke tau faʻifaʻitaki ki he ʻOtua? ʻOku hā mahino pē ia he veesi. ʻUhinga ʻa Paula ia, ko e faʻifaʻitaki Ko e faʻifaʻitaki ʻa e fānau kuo ʻofeina, pea fou ʻi he ʻofa, ʻo hangē foki ko Kalaisi, naʻá ne ʻofaʻi kimoutolu, ʻo ne līʻoa koeʻuhi ko kimoutolu. Tā ko e faʻifaʻitaki, ko ʻetau faʻifaʻitaki ʻo taau mo e fānau kuo ʻofeina. ʻA ia kapau kuo ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi, pea ʻoku totonu leva ke tau faʻifaʻitaki ki he ʻofa ko ia. Faʻifaʻitaki ki he ʻofa ko ē naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻUhinga ʻa Paula ki he faʻahinga ʻofa feilaulau ko ia. He ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe tokoni ki he siasi ke taʻofi ai ʻa e loi, mo e kākā, mo e ʻita, mo e angaʻuli kotoa pē, kapau maʻu ʻe he tokotaha kotoa pē ʻa e faʻahinga ʻofa ko ē naʻe maʻu ʻe Kalaisi. Ko e meʻa ia ko ē, ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua, ʻa ē naʻe hā ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau faʻifaʻitaki ki ai. He kapau te tau faʻifaʻitaki ki he ʻofa ko ē ʻa Kalaisi, naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻia Kalaisi, ʻe fai atu pē ʻetau faʻifaʻitaki, ʻetau hangē tofu. Ko e ʻofa ko ia. ʻE natula pē ʻa e faʻifaʻitaki ia. Ko ʻetau faʻifaʻitaki pē ki ha meʻa, ʻo ʻalu atu ai pē, ʻo hoko e meʻa ia ko ia ko e konga ʻo ʻetau moʻui. Ko e faʻahinga moʻui ia ko ē foʻou ʻoku totonu ke hā mai. Pea naʻe kole pē ʻe Paula, mou feʻofaʻaki, pea mou manavaʻofa, ʻo taau mo e kakai kuo ʻosi fakamolemoleʻi. Ko e meʻa ē ʻoku totonu ke fai ki ai e faʻifaʻitaki. Ko hono ua, ko e faʻahinga moʻoni ʻoku tokanga ki ai ʻa Paula, pea ko e konga hono ua ia ki he poupou ko eni. Ko e faʻahinga, ko e ʻofa ko ia, ko e feilaulau ia ko ē ki he ʻOtua. Pea ko e feilaulau ia ʻoku fakahōifua ki he ʻOtua. Moʻui ni, ko e ʻaho ni, ʻoku lahi e kakai ʻoku nau feinga ke fakahōifua ki he ʻOtua. Pea ko e kakai ʻoku nau fai e ngaahi meʻa kehekehe, ko e taumuʻa pē ke fakahōifua ki he ʻOtua. ʻOku totonu pē ke tau toe kiʻi sivisivi ʻa ʻetau moʻui pe ko e ʻuhinga nai ia ʻo e moʻui. Ke fakatapui e meʻa kotoa. Pea tau fai e meʻa kotoa ke hōifua e ʻOtua. Hā e ʻuhinga ʻoku ou lea pehē ai? He ko e ʻuhinga ʻoku ou lea pehē, he ʻoku ʻikai ko kia Paula, ko e pehē ʻe Paula, ko e feilaulau ko ē naʻe fakahōifua ki he ʻOtua, ko e ʻofa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Pea ko e feilaulau ko ē he kolosi, ko e meʻa ia ko ē ʻoku hōifua mai ai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ko e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū. Pea kole leva ʻa Paula, tau faʻifaʻitaki ki he ʻofa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. He ko e meʻa ia, ko e fakahōifua ia ʻoku ngangatu. Ko e fakahōifua ia ko ē ʻe hōifua ai mai ki ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau meʻa ko ē ʻoku fai. ʻOku ʻikai ko ʻetau meʻa ko ē ʻoku tau pehē ko ē ʻe fai e fakahōifua. He ka ʻikai ʻe hangē pē ʻa e lotu faka-Kalisitiane, ko e lotu ʻaitoli. Ko e lotu ʻaitoli, ko e tuʻu mai e fuʻu tamapua. Pea ō atu e kakai ʻo lotu ki he fuʻu ʻotua ʻoku ʻikai ke moʻui. ʻA e fuʻu foʻi maka pe ko e fuʻu hā e faʻahinga fakatātā pe ko e faʻahinga manu. Hūfanga he fakatapu. Pea nau ō atu mo ʻenau ngaahi feilaulau. Ke ngā ke hōifua mai e fuʻu ʻotua mate ki he meʻa ko ē ʻoku nau foaki. Kuo aʻu ʻa e lotu faka-Kalisitiane ki he tuʻunga pehē. Tau ʻomai e fuʻu fakakaukau ʻo e lotu fakaʻotuamate ko eni, mo e fuʻu lotu hīteni ko eni, ke fai ki he ʻOtua. Naʻe pehē ʻa e fai ʻa e kakai ʻEfesō, haʻu ʻa Paula ʻo ʻilo naʻa nau fai ʻenau lotu ʻa e tokolahi ki he fuʻu ʻotua ko eni. Neongo ko e fuʻu ʻotua fefine, ko e fuʻu ʻotua tamapua, kae fai e meʻa kotoa pē ke fakahōifua ki ai. Pehē mai leva ʻa Paula, ko e siasi ko ē ʻo e kakai kuo nau tui kia Sīsū Kalaisi, ko e kakai ʻoku faʻifaʻitaki ki he moʻui ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻene ʻofa. He ko e taimi pē ʻoku tau maʻu ai e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, pea hanga ʻe he ʻofa ko ia ʻo fakafōtunga mai ʻetau moʻui, pea ko e feilaulau ia ʻoku ngangatu ki he ʻOtua. Talamai moʻoni e lau ʻa Paula, kapau he ʻikai ke tau maʻu e ʻofa, ʻoku tau hangē ko e simipale tatangi. ʻOku mou ʻilo e simipale tatangi? Lahi ange pē ʻene longoaʻa, lahi ange ʻene maumau taimi, lahi ange ʻene fakatupu ʻita. Lahi ange ʻene ʻa e hohaʻa ʻa e simipale. Kapau ʻoku ʻikai ke maʻu e ʻofa, tatau ia mo ha ipu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vai, ʻoku ngeʻesi. Ka kapau ʻe maʻu ʻa e ʻofa, ʻoku tau maʻu e natula ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ke tau fakatātā ki ai. Naʻe havala holo ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ke ʻi ai ha meʻa ke na faʻifaʻitaki ki ai, pea na iku ʻo faʻifaʻitaki ki he fili pea mo e tēvolo. Ko e ʻaho ni, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo feinga ke fakafoki kitautolu ki he tefitoʻi meʻa mahuʻinga ʻo e moʻui, pea mo e moʻui ʻi he siasi. Kuo pau ke tau faʻifaʻitaki, tau moʻui ʻaki, tau moʻui ʻi he ʻofa. He ko ʻene moʻoni pē ʻa e ʻofa, he ʻikai ke tau toe loi, he ʻikai ke tau kākā, he ʻikai ke tau ʻita. Ka kapau leva ʻoku tau kei ʻita, ʻoku tau kei loi, ʻoku tau kei kākā, pea tau manako ʻi he ngaahi e angaʻuli, pea mo e ngaahi angahala kehekehe ʻo e moʻui. Kapau ʻoku kei hoko e meʻa ko ia, ʻoku totonu ke fehuʻi ʻa e ʻofa ko ē ʻoku tau maʻu, pe ko e ʻofa ko ia ʻa Kalaisi, pe ko e tokotaha ko ia ʻoku tau muimui ki ai, pe ko e tokotaha ko ia ʻoku tau faʻifaʻitaki ki ai. Naʻe ʻilo ʻe Paula he konga kimuʻa ʻo ʻene tohi, naʻa ne ʻoange e ngaahi ʻilo fakaeʻotua kia nautolu, ngaahi theological truth. Hanga ʻe Paula ʻo tofa ia kimuʻa. Kae aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi ʻo ʻene tohi, ʻilo ʻe Paula ko e ngaahi moʻoni fakaʻotua ko ia ia ʻe mole pē. Ko e ngaahi moʻoni fakaʻotua ko ia ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane tokoni ʻoʻona ia, pea ʻikai ke ne lava ʻe ia ʻo tokonia, pe ke toe liliu e faʻahinga moʻoni ko ē ko ē, ʻa ē naʻe pehē ʻe Paula ʻoku faʻifaʻitaki ki he ʻOtua ʻo taau mo e kakai kuo ʻofeina. ʻIlo ʻe Paula ko e kiʻi meʻa pē taha te ne lava ʻo liliu ʻa e kāinga. ʻOku ou tui ʻoku kei ongo mai ʻa e leʻo ʻo Paula, ʻoku kei ongo mai ʻene akonaki ki hotau siasi. Pea tā ne ke pehē ʻe Sīsū, ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e fekau mahuʻinga taha ia. ʻOku hanga ʻe he ʻofa, mo ʻetau moʻui ʻaki e ʻofa, ʻo talamai e tokotaha ʻoku tau faʻifaʻitaki ki ai, talamai e tokotaha ʻoku tau muimui ki ai. Pea kapau ʻoku tau kei moʻui ʻi he moʻui ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e tokotaha kehe ia ʻoku tau muimui ai, ʻoku tau faʻifaʻitaki ki ai. Fuʻu taimi Covid ko eni, taimi ko eni, ʻoku mahuʻinga ke ʻiloʻi ʻi hotau ngaahi fāmili, ke ʻiloʻi he feituʻu ʻoku tau ʻi ai, tau moʻui ʻaki e ʻofa. ʻI ai e lau ʻa Martin Luther King, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e tauhi e melino ʻi he kumi hoʻo totonu. Pea ʻoku ʻuhinga ʻa e lea ko eni, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e melino, ʻofa mo e feʻofoʻofani he tuʻu ke kumi hoʻo totonu. He ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa ē ʻoku tau muimui ki ai, ʻa ē naʻe fanauʻi ai kitautolu, pea ʻoku tau ʻiloʻi ai e ʻOtua, he ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoua te tau fiu hono malangaʻi, pea ʻoua te tau fiu e moʻui ʻaki. He ko e kī pē ia ʻe ʻilo ai e māmani ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Moʻui e ʻofa, moʻui ʻaki e ʻofa. Ko e feilaulau, hanga atu ʻo fakahōifua ki he ʻOtua ko e Tamai. ʻOku ʻinasi, ʻoku tafe atu ia ʻo lave ai hotau kaungā moʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou fakalahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, kae ʻumaʻā siʻomou ngaahi fāmili. ʻIa, fakatauange ke mou maʻu ha Sāpate fakakoloa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, tuku ke mau moʻui ʻi he ʻofa, ʻe moʻui ʻaki e ʻofa. Mau hoko ai ko e kakai moʻui faʻifaʻitaki ki he ʻofa naʻe fai ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Mau lave ai. Tāpuaki mai ngāue siʻi mo vaivai ʻoku mau fai. Langilangiʻia ai ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mou meʻa ā, pea kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki.